tell everybody what's popping out there. I go by the name of somebody I'm on boss come the fan. But ikiganiro ni stock ubugira kandi. Bandi kumwe na Gogo hamwe na Jengana Extreme. Ariko no munsi turi batatu. Twakiriye ubundi muntu ni mushasha muri stock, mushasha kuri kamera za BITV uno munsi turamubazaniye muri stock atanguranye na stock yitwa araza kubaramutse yitwa Shama. Mumeze neza Gogo? Mumeze neza nawe. Ego. Bravo. Ndashima. Ako nibibe kuramukanya twanza ndavyibutse. Nari nagitse. Ni desinfect. Kandi murabizi dushobora kwinjira ngaha muri BIT uti desinfect. Ego. Nizere ko mumeze neza. Tumeze neza. Mwaramutse canke mwiriwe mwese muriko muradukurikirana. Ni Gloria Munezero nkuko Pafu yabivuze ni stock ku ncuro yindi. Aho no tutari twenyene turi kumwe na Shama. Igihe kimwe twari kumwe na Staye urumva yasubiriwe n'uwundi yaravanshije. Ubu turi kumwe na Shama turamuhaye ikaze nawe nyene ashaka kuramutsa bariko baratwumviriza hama dushobora gukorana nawe stock. Murakoze cyane ndabaramukije banywanyi ba BITV. Murakoze kandi. Witwa nde babwira izina ryawe uhora n'irya mbere ukoze ngaha? Bon, nitwa Shama. Ku mazina abavyeyi bampaye nitwa Shama nyene Ingabire Reine. Nuko ni stock aho tubaganirira ku makuru aba yaravuzwe cyane mu isomene haca amakuru menshi cyane mu isi haba habaye ibintu byinshi bitandukanye dushobora kubivuga byose ngo tubimane ariko turatora mwamwe hanyuma akaba ariyo dushobora kugira ico tuyavuzeko rero dutangure. Inkuru ya mbere twashimye guhera ko ni inkuru ivuga ku bya Starlink mu Burundi aho twari ubwa mbere twari twababwiye ko hariho réseau igiye kuza mu Burundi ubu rero yaramaze gushika yaramaze kuba agréé ari yemejwe nga mu Burundi tariki 23 z'uku kwezi nyine turimo uyu mwaka nyine turimo ni réseau yatanguye gukora ku isi nzima hari muri 2019. Uburundi bukaba bugize igihugu kigira 17 muri Afrika kiriko kirakoresha iyo réseau ya internet iva kuri satellite ya donc usanzwe yitwa abenshi bazi nka Elon Musk asanzwe afise n'urubuga rwitwa X channel X Twitter kera kwahora kwitwa Twitter. Mu Burundi tukaba dutomboye urumva tura IRCT yaravyemeje ko itangwe gukorana n'iyi Starlink tukaba twiteze neza yuko ku kibazo twari tumaze igihe dufise ngaha mu Burundi cerekeranye na connection twama turiko turidoga tukaba twizera neza cane yuko hari impinduka igiye kuza kugira ngo dushobore kubandanya ubuzi bwacu kubera iyo connection itari kiragenda neza hari ibintu byinshi byononekara kubera abantu benshi ubu barakenera connection aho bavuga yuko mu Burundi abantu bakoresha connection ya internet bari bakiri mu bantu imiliyoni 11 bakoresha baba mu Burundi muri recensement yakozwe izwi mu myaka iheze abantu bashika miliyoni 1 n'ibice nibo bantu bashobora umuliyoni umwe urenga ni ushobora kubukoresha réseau internet bon connexion internet urumva yuko tukiri mu miliyoni 10 no kuvuga ko imiliyoni zishika 10 hariho abantu bataratangura kuza barakoresha connection aho rero ni recensement yakozwe kera ubunye tukaba tuzi ko dushobora kuba turenga n'izo miliyoni ziharugwa urumva ni ikintu kiba kitameze neza mu gihe ibindi bihugu biteye imbere cyane aho ubunye technology ari ikora ibintu byose ugasanga turacari inyuma. Na Lionel umuntu akora ibintu bya informatique yaravuze yuko ashimye cyane kuri iyo internet bagiye kuzana mu Burundi kubera ko kenshi ku bantu bakoresha limitere yidoge cyane limitere avuga abantu bakoresha limitere tugiye kugira kuronka gahengwe connection yawo rimwe igenda neza mugabo ubu kubera iyi Starlink ije turize yuko mu Burundi connection igiye kugenda neza ariko twitokera limitere kuko nibaza ko ariyo na plus kubera urumva mugabo uratse ko dusanzwe dufite indi mihora hariho na mob urumva ni juste yo kububasi tuzokwidoraguza reka tuzotantire muri Starlink naho turara ariko je ikibazo tutaratora inyishu nibaza ko arico twese dufise iyo Starlink dushikira umuntu wese gute nibaza yuko baza bitushikira ico kibazo meme naku nibaza ko bitazoba bizimba
sinzi ko ari abantu bari bo bose bazoshobora kubikoresha kubera barashobora kutuzanira connection mugabo ugasanga irazimvye gose peut-être ama entreprise canke ikazokoroherwa ariko arakora ariko arabicisha amahera mugabo eske umuntu atari karaca amahera n'ivyo aba bizimvye azoshobora mu mikoro make dufise ngaha mu Burundi mbega ubwo tuzobishobora kuyikoresha niyo bizimvye gose mu gihe umuntu ataca azoba ariko arinjiza ngaha niho ncangaruka kuri vya bindi duhora tuvuga tugerageze kurondera gukoresha ama telefone yacu kugira tuzanire niba uguze connection uyikuza amahera ifo kamwe kwinjiriza n'akantu na gatoya kandi akeza burya karigura harya iyo umuntu ashaka ikintu ciza aragikorera akakironka Starlink izoyije ifite connection irenze abarundi nayo baratangura gukoresha okay nibatangura kuyikoresha kameme ndisubiyeko nibatangura kuyikoresha bazobe bazi neza yuko ushaka ibintu byiza nawe utanga ibintu bijanye ajanye nako gaciro nyene ico kintu kivala mugabo urumva kuba kavara ni bon est-ce que uzoburi kurayikoresha ki juste kuraba ama video n'amaki atakina kimwe kuri urenziza kugira ngo uzimbike ubusatu bo nibaza na mega dukoresha hari abayabyaza umusaruro azobyaza umusaruro basanzwe babyaza umusaruro ari umuntu yemera ko duhindura hari umuntu yemera ifo kuduhindura mugabo hari umuntu yemera kugura n'amayinite ya 13000 ugasanga nta n'ikindi ariko arayakoze ni ukusamize yego umva rero bizobyaza umusaruro abasanzwe babyaza umusaruro ivyo bintu vya connection okay nibaza yuko umwe wese azokwisanga mu byo azoba ariko aragira bikagenda neza ngira ngo novuga tukabyaza umusaruro tukaronka basinyiyo connection imeze neza aho uri hose ushobora kwiconnect yego turuhuke turarusha ku buryo umuntu ashobora kuba ariko aragurura video nka twege dukorera ngaha ku mbuga uri kurarondera video cyangwa uri kura n'ibiganiro vyacu bikanka ko abantu bashobora kubiraba yuko connection ugasanga umuntu aracugura nayo bashaka kukiraba loveti kukaguma kagira ngo aca biheba kuko nashobora guheba umwanya we wundi niba yaragomba kirabe muri pause cyangwa ugasanga ntibiriko birakunda noneho Starlink yaje tugende ku yindi inkuru y'ububanza dukura kuri Jimbere magazine ngo ni Impene yavyaye imyagazi ibiri muri iyo myagazi ibiri umwe wavutse ufise maso nk'abana kandi nta bwoya wari ufise yego ivyo vyabereye ku Gacimbiri Nyamageme umutumba Gatagura zone Utanuka komine Mpanda itariki 24 uku kwezi nyene mu mwaka nyene yego hama je nkaca nibaza nti mbega bigenda iyo fenomene iba ryari ugasanga impene iravyaye ikintu gifise mu maso nk'umuntu iyo fenomene iza ryari kandi sindamubundi ho nimaze kuba biramaze kuba kandi sinijya mbere bibaye ni ibintu bikunze ibintu biba bitangaje cyane ku buryo yuko impene ivyara imyagazi 2 canke 3 byonye n'ibintu bisanzwe birabaho kenshi ibi byari imyagazi kuva kuri 2 kenshi hari iravyara umwe gusa kenshi usanga zikunda kuvyara ko ni 2 canke 3 mugabo uwo mwagazi ntiwashoboye kubaho wari ufise mu maso nk'abantu mugabo ngahanyu umuntu nibaza ko umuntu acaraba abantu bajejwa umagara y'ibitungwa kugira ngo dushobore kubabaza petite niyo twagaruka tuzoba twagitohoje neza kugira ngo dushobore kuvuga si réellement ivyo bintu bibaho canke ari ibintu biri étrange si byoba biva kuki kugira ngo tumenye ikintu kiba cakoje canke ugasanga nka kurya umwana avuka atageze peut-être iyo mbene ntiyari bwagire kuvuga ari gacimbiri dusanga tuvuga ko bizaje y'abantu rero no kuvuga yuko avant yuko impene ibifise mu maso nk'abantu ndibaza je nkuko babivuze no kurindira ya resultat urabona igituma niyumvira ko bitaba byavuye ku minsi itageze uwundi mwagazi warabayeho umeze neza no kuvuga yuko antuka mu kirundi ciza ngira impene bavuga ko ntiyimye muri iki kiringo hanyuma ngo ize kwima mu kindi kiringo hacavuka tubiri tutanganye nibaza yuko abajejwe amagara y'ibitungwa aba veterinaire tuzobabaza twumve hanyuma dushobore gutanga umuco kuri iki kintu kuba gitohoje ngaho tugira ko kuri ibi bintu aho hasigaye hari ibintu biri étrange nyene kuri iyi nkuru yo mu Cibitoke naho aho umuntu ngo yagiye kwishuza umukoresha wiwe aho yamuhaye amahera yakoreye aho yamuhaye amahera yokoreye acamumanika kuri antenne ya lumitere akoresheje amangetengete ni ibintu byavuzwe navyo byabereye mu ntara ya Cibitoke nyene urumva ivy'impene n'ivyo mu Cibitoke ivy'impene n'ivy'ububanza
Impene ni bubanza. Impene ni bubanza. Impene ni bubanza mugabe navyo ni inzira imwe urumva biratangaje cyane mugabe igitangajije je ikintu cantangajije ngaha ni rafite ko bavuga ko uyu muntu yiyurije ariko kandi bakavuga ko ari we yamurungitseyo ariko urumva umuntu yariduganye araduga kuri antenne acaricarayo kuri antenne ni nkuru yiri biravugwa ejo umunsi wose vyabaye ejo ku munsi wa gatanu igenekerezo rya 27 uku kwezi kw'icenda bon je nkuko ndabibona vyarinze vyitwa mangetengete nawe barashobora kukuvyura mw'ijoro uryamye ukisanga muri ville bavuye muri wanyu ni nkuko rero urumva arashobora kuba yarabimushizemo ivyo bintu bikamutera kwiyurira wenyene ibi bintu tudashobora kuprova urumva biragoye turavyumva nyene mugabo le fait yuko tudashobora kubiprova comment ça bishoboka ivyo bintu bakoresha iki genre iyo shimi baba bakoresha na kanunya baki baba bakoresha kugira ngo umuntu bisanzwe ivyo gica tubirekera abo banyene ivyo baba babikoze twebwe ko yatavyo tuba tuzi ca dufata nkuko nyene nkajya amakuru twakuye mu Cibitoki ko hari abavuze yuko mu kumukurayo uwo mukoresha yavuze yuko abantu babanza kuhava yabwiye abajeje umutekano ko abantu babanza kuhava akikorera utuntu twiwe kandi uwo muntu yari yamurungitseyo bavuga ko yamurungitseyo uwo mukoresha bivugwa yuko yari yagumye ngo amwishuze ngira yaramwaseye Jean aguma amwishuza hama acambwira ati wewe mu amera yawe ukaguma umwishuza nzogukorera ikintu kandi nzogukomera nzoguha igihano gikomeye cyane yamubwiye ati nzoguha igihano kandi gikomeye cyane aho rero yaciye amanukika kuri antenne kandi urumva abapolisi abajejwe umutekano baciye bamukura aho hantu kubera yuko ngo abantu baciye bashaka kugira ngo bamukingire ubuzima bwiwe abantu bariko baragiye bari bashaka kumugirira nabi bari batangiye kumukubita abantu yego urumva rero nibaza yuko ibi bintu biratangaje gose mugabo nivyo kubera ko yarinze avyiyemerera akabwira abajejwe umutekano ngo ni mukuru abantu ngaha hama uyu nanje ndamumanuye umva yaramukoresha uko yuriye niko yamanutse ibintu by'amangetenge none uwo mujama uwo yiyurije kuri antenne niwe yaciye yimanuye yego no mudakwishuza mudaza muramenya bo mwishuza yarikoreye utuntu twibamaramanuka bavuga yuko uwo muntu yarasanzwe azwi muri ako gace ko ngo yo bakoreshe ayo mangetengete urumva ni n'abanyagihugu bace baje kumukubita bari bamurunkiye akaje urumva ngira ngo ni vya bindi umuntu aba bamusupsona urumva haba hari amasupso mugabo ntibikunde yuko bashobora kumufata cyangwa ngo bagira ene bagaca baronkera akaryo bakavuga bati ubunye rero turakuronsa mugabo ni n'umwana mwiza abandi barabica cyangwa baragira ane mugabo urumva yaramurungitseyo mugarongera aramumana mugabo urumva ngo après yamaze kumanuka yamanutse avuga izindi ndimi tutamenyereye mu Burundi yagiye gutora ubwenge parabe yari yamaze kwegerana n'Imana yego umva umuntu yaramufuma mwica waduze hari ahantu hejuru nawe cawibona kuri limiteri cawibona kuri limiteri kida kinoze kida antenne ucicaye ko wamanuka umeze gute mu mutwe warinze ugera hariya hejuru ntuzi ukuntu uri urumva nibaza yuko na trauma uwo muntu anakwiye kuvuzwa ahubwo kubera yuko nonse abantu turashaka kwibaza yuko ari ibintu biba vyoroshe mugabo naho uhagarara muri etage ya 2 niveau ukaraba hasi urashaka kugira ubwoba imagine wowe ukagenda ukamara y'uwo mwanya kuri antenne ya 60 metres mu burebure hanyuma amasare ngatari bamukore amasaha 5 wicaye kuri iyo antenne hanyuma après ukaza kumanuka ukabona urashitse uri muzima ngaho niho nibaza ko no kugwara no mu mutwe umuntu ashobora kwakura n'ubugwayi bwo mu mutwe so nibaza yuko rero uwo muntu bomukurikirana kugira ngo barabe yuko amagara yiwe bamwe baraba ngo ivy'inyifato abaganga b'ivy'inyifato bakamwumviriza canke bakagira kugira ngo bamufashe kuko nibaza ko atahavuye ari muzima iyindi nkuru ni nganyene Bujumbura mu gisagara ca Bujumbura aho abenshi bazi kuri Win Club benshi barahazi Win Club umuriro waradutse neza igihe cy'isaha 12 n'iminota irenga saa standard kora nemeje gusoma saa standard donc saa standard z'umurango n'iminota ngo 25 niho uwo muriro waduka Win Club aho bamwe bavuga yuko yawoba wadutse ngo kubera kursi ariko abandi bakavuga yuko batazi exactement ico uwo muriro waba waravuye iyo Win Club batayizi yari ngaha kwibarabara ryitiriwe banque Prona Boulevard de l'Iprona hanyuma iri hagati ya
iri ya magazine imbere na polyclinique ni haje nyene kuri ni en face birabana ni magazine abenshi nimba batari bahazi ni haruguru yo ku kiraro cyo muri ville ni haruguru gato ni haruguru ni juste mu korosi ukirenga hajya kuri avenue Doramite uri kuragira uyo win club rero ni karakabare ego abantu basanzwe banyweramwo aho urumva hahiriye ibintu byinshi cyane bavuga yuko ari ibintu atakintu baba barashoboye kurokora aho hariho n'umuntu yitavye Imana ego no kuvuga yuko mu bintu byose byashoboye guhirayo hari bitaramenyekana byose baramenya ibyahiriye ingene bingana mugabo nta birenze bashoboye kurokora kuko umuriro wari mwinshi cyane hose harahiye haratokombera hose harasha harokotse inkoko inkoko ntacyo zabaye inkoko barashaka kwera niba ejo hari ku munsi wa gatanu iyo umuriro waduka no kuvuga yuko uwo muriro ku wa gatanu n'abantu baba ngumva nakabare bafise n'ubuntu byo gufungura weekend bitanguye kumva niba twari inkoko bari baranguye kugira ngo abantu bashaka gufungura aho dusanzwe tuzi ko aho muri win club hasi hasanzwe havugizwayo n'amakahaoke nikiye haba na Buja Music Awards niho vyabereye hariho na concert ya Kidume yaheruka kuberayo aho hasanzwe havugiriza aba DJ Frankis n'abandi bagira amakahaoke byabo ba live band ivugiriza nyene aho ishize mu gahinda abantu benshi guhera kuri boss wayo gushika ku bakozi bose abasanzwe n'ababutse n'umuvyeyi yaburiye abavyeyi baburiye mwana kindi kintu kibabaje nuko iyo win club ngo nta n'amezi 6 yaraheze baje kwisanura bari barayuguruye barayugara kandi barayisubiramo aho rero yasubiye igasha tukiri kuri izo nkuru z'imiriro tugarutse Bubanza nyene kuri wa gatanu tariki 27 ku kwezi nyene umwaka nyene ku mutumba wa Shari ya mbere ngo inzu yarahira tokombera yose nta kintu kimwe bigize barokora ariko kandi nta muntu yashoboye yahasize ubuzima ariko kandi abantu mu bantu bariko baratabara babiri barakomeretse ni inzu rero yitwa donation niyonge yavuze ko ryari rigize kane iyo nzu yiwe isha mugabo barashobora kuzimya umuriro ukagira ugahera mugabo ino ncuro byaranse nta kintu na kimwe bashoboye kurokora ibi bintu vyerekana byahereye ngo mu makaye amango imatera zirafatwa mu nyuma inzu yose itibirafatwa ibintu vyerekeranye n'imiriro bon tout d'abord novuga yuko nici murabona ko ryabaye rirerire cyane deja nk'ubu anye imvura yari kuba yaratasuye tugeze mu kwicumi imvura ntiratasura kenshi imiriro ikunda kwaduka muci iyo rero umuriro wadutse ku murango ari muci n'uyu muyaga usigaye uvuga nibaza ko navyo nyene biratuma umuriro uba kupaje ahantu hanini ya cyane kubera hose habashushe n'imiyaga biranyaruka gufatwa jewe ngahanye ikintu nguma mvuga nguma nsaba ni ikintu cerekeranye nuko twokwitura ibintu vy'amaso kubera yuko vraiment si publicité ngoma ndabagirire mugabo murumva yuko utavuze assurance runaka nafi no kuvuga yuko ngahantu hari abantu benshi bahombera jewe haro barigeze kumbwira yuko bijyanye vya assurance normalement nk'ubu iyo umuntu agiriye ikibazo ngaha muri BI no kuvuga yuko ngo twebwe nitwe tuca dutegereza kumuvuza canke twamugirane kubera yuko yagiriye dutegerezwa ko twarisha assurance kandi uwo muntu agiriye ikibazo ngaha nayo nyene na assurance ishobora kubirimo baho bigeze no kumbwira yuko dufate nka bijyanye vyo mu mamanza par exemple mu mamanza ngugiye ugatwara imodoka ikijya kibanza amasalle de réception imodoka yawe ikagirira ikibazo ngaho hantu normalement so uja kuyikoresha n'uwo muntu nyene ikibanza aja kuyikoresha rero vraiment tugerageze kuza turasurisha ibintu vyacu n'abantu bagira abantu bashaka kuinvestisa mu Burundi baragira ubwoba cyane kubera ibintu vyerekeranye n'imiriro baca baguma bavuga ati none tuze kuinvestisa ibintu bica biguma bisha iyi miriro iva kuki bigenda gute abantu rero bubaka canke bagirane ngaha mu Burundi barakwiye nyene kugerageza kuturabira igituma ibi bintu bigenda kandi bakavyirinda tukavyirinda bakabigwanya gose nyene iyo nzu donation avuga yuko nawe yikika karamangetengete nk'umwe
w'ububanza nyene avuga yuko yoba aramangetengete peut-être yashobora kuba ari nk'umuntu batumvikana kuko inzu isha incuro zine igasha ugambira umva barabati ni inzu y'amabati inzu igasha irya mbere irya kabiri irya gatatu irya kane hama igira kane inzu bakayizimya ikanka kuzima bavuga ni jewe ndibaza yoba aramangetengete inzu yanje ukuntu yahiye ntivyumvikana kuko urumva yahereye ku makaye peut-être yuko ayo makaye yaba yari kumwe n'amabuji hama aho kuzimya bagaterera ikaye ku gitanda hama igasha peut-être amaye gusa donation avuga yuko yikeka karamangetengete turahojije cyane gose abantu bariko baragira ibibazo muri ivyo baba bahishije natwe twabivuze eko tubibutse yuko isoko nkuru ya Bujumbura iriko irasa nuko yego isoko nkuru ya Bujumbura iriko irasa nuko yego igihe kinini hiye tugende ku yindi nkuru tukesha ikinyamakuru imbere nyene aho bavuga yuko mu ntara ya Kayanza hari ubundi muntu yaraye ahasize ubuzima aho ari amatati y'umugore n'umugabo bavuga yuko ari umugore yoba yakubise umudahara umucumbisho ego ngo awukubita umugabo wiwe mu magara awongera amukubita mu mugongo aho bamushikanye kwa muganga uwo mugabo yaciye yitaba Imana ni umugabo w'imyaka 47 aba ku mutumba Gahise muri komine Butaganzwe intara ya Kayanza ni ku igenekerezo ya 24 isaha 1:30 y'ijoro umukenyezi yahitanye umucumbisho urumva aca aramukubita hanyuma aritaba Imana uwo mukenyezi urumva ubarapfunzwe ariko ntaravuga icatumye yica uwo mugabo wiwe ababanyi bakavuga ko muri uwo muryango hahora amatati imbere ngo n'uwo munsi umugabo yoba ngo yari yashoye igitoki umukenyezi wiwe aca arashavura urumva n'amatohoza no baracari araba kugira ngo bamenye ingene vyo bavyaragenze nibaza ko atari inkuru ya mbere tuvuze muri uyu mwaka ni inkuru igira kenshi aho tugenda turavuga abantu bicanye abagabo n'abagore ugasanga byavuye kuri binyene vy'imibano mibi ugasanga abantu barahasize ubuzima rero ni ibintu bitameze neza gusa tugerageje kuvugira kuri kicerekeranye nibaza ko abantu benshi abantu bashaka kwiyumvira ngo umuntu arashobora gupfa kubera bamuteye ikintu canke bamukubise canke bagize tugerageje kurondera kuri binyene vyerekeranye nuko umuntu ashobora kugira ikibazo muri ibi baravuga yuko ni amakaha ko umuntu ashobora gupfa kubera bamuteye ikintu mu magara canke ikimugabo ngo ni trauma birabaho birashika tugaca tuhamagarira ntibikunze kuba mugabo birashika tugaca tuhamagarira rero abahungu canke abagabo canke ikintu batwo bikunda kuba iyo bariko barakina canke iki kubera naho twabisomye barabivuga iyo wumvise ngo wababaye cane c'est mieux ko witura muganga kubera ngo birashobora kuvamwo trauma kuko hariho ngo abitaba Imana après 2 mois canke 3 mois kubera iyo shock iba yabaye ngaho yego izindi nkuru twaravuze cyane ku kintu cerekeranye n'ibintu byo kuja hanze tuvuge gatoya ku kintu cerekeranye na Singapore ariko kandi turaza ku zindi nkuru ariko iyo dunama nibaza burya agateka k'abagabo nako gute kubera none ko wumva ko ego birashika nafunzwe ubu ntumva none ko nawe agateka kiwe nyene numva nawe kujya nyene habaho agateka ko kuba normalement uyu mugore yarafashwe arafunzwe nibaza ko bazomwumviriza ashobora kuba ari legitime défense ashobora kuba yabikoza bishaka ashobora kuba agizene mugabo urumva ivyo wonye bica biba urubanza rw'abajuje nibo bamenye ingene bigenda ingene bica bigenda ego tuvuze kuri iyi nkuru ya Singapore tugerageje kuvuga gato yo kuri Singapore bavuga yuko gafa pasi twavuze kuri Serbia ubu naho tuvuge kuri Singapore twarumvise yuko nayo ngaha mu Burundi nyakubahwa umushikiranganje abeshingiye ambassadeur abeshingiye amazi imisi aza aragiranira donc tuza turaronka amasezerano n'ibindi bihugu yo kugenda muri ivyo bihugu kurondera y'ubuzi mugabo tutabanje kurondera visa dukoresha passport yacu gusa Singapore rero twagerageje kurondera kuri Singapore ni igihugu gitoya cyane gose aho bavuga ko kingana na ville ya Bujumbura ngo nini ya kuri Singapore
Singapore ifise 724 km², ibirometero kare amajana 724, ni ukuvuga yuko tugeranije no Burundi bufise 27 n'ibice, ariko iyi ifise 724, ikaba ifise amaire 63, ni igihugu cyo muri Aziya, aho bavuga yuko Singapore rero ari igihugu kigoye kubamo, naho wumva ko twese dushaka kujayo, donc benshi bashaka kuja kurondera akazi, kugira ngo uje utegerezwa kwanza kwerekana compte bancaire yawe amahera ufise, naho ugiye guca amahera kubera yuko ngo harazimvye kose. Hama ikindi igihugu ca mbere ngo giharurwa mu bihugu vya mbere biri propre, bisa neza, kuko kiratunze cane, ni gito kiratunze kandi kirifasha. Eko gifise isuku ryinshi, hariyo hari ibintu byinshi urumva umuntu ashobora kuja kuraba, abafite amahera bagenda gutemberera. Mugabe ikintu nabonye nuko bavuze yuko, sinzi ko ari jewe naravye nabi, bavuga yuko mu Burundi naho bavuga ko twogenda nta muntu azoba yemerewe kurenza imisi 30, none uzoja kurondera akazi ko tutarenza imisi 30. Niyo mpamvu bavuga yuko atari kira murundi wese ashoboye ubuzima bwo muri Singapore. Naho benshi batangiye gutegura udupassport twawe n'inzinga zizinze, bavuga ni tugira tuje muri Singapore, ubuzima bwaho ngo buragoye cyane. Uja muri Singapore wifise umufuko wawe ufise basico wobura fungura no muri iyo minsi 30. Amakartier yandi yari wacu ngaha muri ngo naye abantu baciye bugufi ngo bagize ngo uzogenda kuronka ico gihugu cyangwa kubona cyo nta makartier. Oya, urumva mvuga ngo agende baza ko ni igihugu ndane harimo ama province kujya ko mu yindi ko mu zindi nuze. Na gihugu kibura province, gipfuma kigira province zibiri, magazi ka province ugasanga gifise, dufate nka Singapore hariho province yitwa nka Singapore nyene, n'iyindi nka Bujumbura. No deja na capital menga yitwa Singapore nyene. No kuvuga yuko nta umuntu azoja nuko playa aho nibaza ko urumva bavuze indya zizimvye, niba twidoga ko tubuze indya ngadushobora kuri 5000 ukafunga hariya nawe uca wiyumvira amahera utegereje ko watwara. Umuntu acatekereza kwibaza ati none nzotwara amahera ngana gute, nzobaho gute, hanatondeye ko bampemba, bizogenda gute? Tugenge rero niko nobivuga. Je namara nababwiye kugenda nishwaye umuntu kugenda nishwaya. Mugabo hariho abantu je mu makommentaire nagiye ndabona y'abantu bavuga bati je sinzoba ngiye kubana, nzoba ngiye gukora, je bapfa kunyihera ico nikorera gusa, ashobora no kwirarira ku kazi, none yirarira nukuri kugenda nishwaye umuntu. Mugabo ngaha je ndacari mu Burundi frère. Oya kugenda mugana wawe nishwaye umuntu vraiment ni baragenda bazaduha amakuru après 30 jours byabananiye ko bayitanye babishoboye. Twumve nawe uzoca ugenda parade. Yego uzogenda kandi ugenda gwiza. Oya mu Burundi none mugomba tumurundi turasigire tuvuge ko inyuma ya variole du singe pox hari iyindi ngwara yateye iba n'igitara ntiramenyekana, bayibonye mu Rwanda, nabyo tubikesha ikinyamakuru BBC, aho ku munsi w'ejo ku munsi wa gatanu igenekerezo ya 27 ukwezi kwa Nyakanga, aho bavuga yuko iyo ngwara yatikije donc dimwe imaze gufata abantu batari bakeya. Marburg ni virus ngwija gusa cyane na Ebola, nkuko oni ibivuga ngo tubisoma mu Kinyarwanda kubera byanditswe kuri BBC bamabarire, bavuga ngo nkuko ishami rya ONU rishinzwe ubuzima ku isi rivuga, virusi ya Marburg yatanguye kuboneka igihe abantu 31 bayandura mu cumwero, donc mu ndwi imwe bagapfa. Mu biza byayo vyakurikiranye mu 1967 aho hari muri Marburg na Frankfurt mu Budagi, hama muri Belgrade no muri Belgrade muri Serbia. Iyi ndwara rero numva ko imaze igihe kinini, urumva yarabayeho mu 60 iyo ndwara basanze yaraje iturutse ngo mu nkende zinjijwe mu Budagi zivuye mu Uganda, no kuvuga ko yavuye muri Uganda. Twibuka ko variole du singe yavuye muri Kenya, bambe muri Congo, niko babivuga. Hama bakavuga ko ariko kuva ico gihe iyo virus yagiye ica no mu zindi nyamaswa, no kuvuga ko yagiye mu bindi bikoko. Ego ni ingwara bataramenyekana cyane inge ikintu iri kirava ko ubunye, mugabo bavuga yuko hari abantu bamaze kufatwa ngaha mu Rwanda,
tugerageze rero tuze turirinda cyane surtout nk'abantu bakunda gufata ingendo kuko ibi bintu by'indwara z'ivyaduka zisigaye ziza ni byinshi cyane harabayeho covid harabayeho ebola ubu haje mpox ubu naho haje iyi nayo ego mugabo naho tuvuga twumva ko mu Burundi tarazi nk'uko mwumvise babivuze ko ari mu Buganda yahahereye no muri 2017 abantu batatu barayanduye kandi bose barapfuye hamwe no muri 2012 Uganda nyene yandi haje hava za nkende 15 barayanduye mugabo hapfuyemo 4 bisigure rero iyo ngwara murumvira akaze cyane mwibutse ukuntu Ebola yari yatikije Afrika ego ikaba iyo ngwara ije isa na Ebola nyene no kwikingira cyane mbere yuko idushikira kuba magabo ego bakikigira vraiment iyi ngwara irakomeye cyane kuko bon igufashe urumva ntandwi umara indwi ugaca upfa vyiza ko ribaza yuko nganye mugado indwi mubwiye nose icumwe irumbira akaze urumvira irakaze gusumba mpox basi urumva ko wafuma uyitembera nakora bavuga yuko ushobora no kwimarana des semaines utaramenya kwifise ego sinzi rero ko ivyo nivyo twari twateguye kubwira abakunzi ba BITV ariko ari ikintu bya PDD nibaza ko byarenganye mugabo ubu ibiriko biravugwa byarenganye ari ku mwanya byarenganye tuvuga bijya bamwagiriza mva baramaze kumwagiriza ibindi nivyo n'abantu baguma bipostingira bavuga abaririmbyi baba baragiye biwe abaririmbyi b'Abanyafrika bamaze kuba baramenye ivyo natwe ntitubifitiye icyemezo ku buryo twavuga ati ngo nakagwagiza kubera ivyo yagiranye na PD nk'ubu tuvuze PD hari abatamuzi birashika akaba yabatamuzi mugabo umuvuze muri situation arimo hari abatumumenya mugabo umwiyeretse mu ndirimbo aca mumenya hari abatamuzi mugabo n'umugwiza atunga kandi n'umuririmbyi yamenyekanye cyane mu bintu vya hip hop n'umuproducteur n'umuproducteur akongera akaba umuririmbyi yego nibaza yuko ni sinzi ego ni ivyo twatete kubwira abakunzi ba BITV ariko kandi tunabibutsa yuko urunani na Dinamo ku munsi wa gatanu Dinamo yarashoboye gutsinda urunani ejo rero ku munsi wa Mungu niho hazoba urukino rwanyu ruhuza hagati ya Dinamo n'urunani naho nyo kuja kuraba ingene abapasi urumva twari twavuze yuko hari haba mbega mu tweze hari hakinye urunani na Dinamo hanyuma Dinamo nyene yari yatsinze umenga hari kwa gatanu no kuvuga ko ejo iyo urunani rutsinda finali yari kubibaye vyari kuba biheze mugabo ubu naho ntuzenye Dinamo yacitsinda aho finali izoca iba ejo kugira ngo tumenye umugwi uzotahukanya itsinda aho zikaba ari mu nkino zitandatu ni 3 kuri 3 urunani rufite 3 Dinamo 3 ego bakunzi b'urunani abakunzi ba Dinamo je namwe nshigikiye nzora bahezita gusa ego so nibaza ko ari ivyo twabanye neza ego ndabibutse ko abakunzi ba BITV muwande mugira subscribe mugire share like na comment Instagram turahari ni BITV TikTok ni BITV Facebook page ni BITV ikindi naco no bibutsa na YouTube ni BITV nababwiye bagiye subscribe like na share ikindi naco no bibutsa nuko dufite service zitandukanye muri BI production turafise photography videography graphic design kandi rero muri ivyo byose tubaha quality imeze neza kuri kote ya foto quality imeze neza no kuri kote ya video turafise quality nziza rero abantu bafise amamanza ici nirahera turacabona amamanza n'urushana barakora amamanza sico kimwe n'umuco amamanza adakorewe muri BI ntabasa neza pe genda babwije ukuri ego hama turabakunda cyane nakoze rero mwese mubandanye mudukurikira ego murakoze kandi kuri support yanyu je namwe ndiko ndabivuga abadusapotinga ababandanya mwiyabonesha ababandanya muduha ibiganiro ababandanya mudubwirira ama commentaire n'ibindi twibagira competition y'ingoma turakeje imigwi yatsinze ego kandi ikindi kintu novuga kuri ivyo bintu vy'ingoma muzoze muragenda no kuri kuraba ingoma kubera ingoma ziraryoshe kandi muri patrimoine ubu ni international ziri no muri
muri UNESCO nukuri n'ibintu biba biteye isoni iyo tuba Kandi twebwe ariho ngo- abantu batanabizi ukaza wumva na competition irabaye abantu ntibabimenye turakwiye kurondera ikindi kintu coja muri UNESCO kubera dufise ibintu vyinshi ibindi bihugu bidafise. oya twebwe ingoma nizo za Ingoma mbere ni iya babanze mbere. banazigire turafise aho umugwi wa mbere wabaye amagaba uwa kabiri ku bice ku manota 88 n'ibice 8 hama kayazwe ku bice 84 hamwe uwa gatatu amanota 88 apana ibice. amanota 88 hama uwa gatatu ni ruciteme Oya si ruciteme uwa gatatu ni bayita gute kwa duniya mu Kamenge sitabuke komeza karanga komeza karanga ego imigwi ibiri rero niyo yaciye ironka amahirwe yo kuzoshika muri finale izobera igitoga mu gishoro donc ijya migwi ibiri inzoci serukira Bujumbura izoce serukira Bujumbura mere nuko rero murakoze cyane byabaye ku munsi wa kane igenekerezo rya 26 kandi rero nkuko tubamenyesheje muzogende murabe mubashigikire mushiremo amahera ingoma zo mu Burundi muraziko ziryoshe n'abatari abarundi barazikunda twebwe abandi twe twaca tubinegirije yego eko nuko rero murakoze cyane gose mukaba imana bane namwe abe mu byanyu mu banyu ciao ciao ciao